Bonswar e byenveni pour swiv sa revi Lasanble. I annan de size ozordi, sa i revi lo performans bidzeter pour sa premye 6 mwan e revizyon bidzeter pour sa lannen, e lamannman dan Lalwa Fon pour Konservasyon e Adaptasyon Klima. Bonn ekout. Sekter tourizm pe fer pli byen ki ti'n prevwar letan bidze pour sa lannen ti'n finalize. Sa ti parmi bann deklarasyon ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, letan i ti prezant en revi lo performans bidzeter pour sa premye 6 mwan e revizyon bidzeter pour sa lannen. Nou ti prevwar en krwasans domestik brit 7.9% pour lannen 2022. Me avek nouvo devlopman dan sekter tourizm, nou prozeksyon in ganny revize pour ariv 10.8% pour lannen 2022. Nou bann endikater pe montre nou ki nou kapab annan 75% logmantasyon dan larive bann viziter ler nou konpar avek lannen 2021. Sa logmantasyon dan krwasans dan sekter tourizm i annan en lefe pli favorab dan bann sekter ki relye avek sekter tourizm, espesyalman sekter lenformasyon ek telekominikasyon, ki nou prevwar pe kontinyen annan krwasans. Mr Speaker, pour sa premye 6 mwan pour lannen 2022, reveni sekter tourizm in ogmante e ariv 257 milyon dolar, konpare avek premye 6 mwan 2021, ki ti 87 milyon dolar. Minis Hassan ti apre donn detay en bidze siplemanter en pti pe mwens ki 473 milyon roupi ki gouvernman pe demann Lasanble pour aprouve. Departman Ladefans pour en sonm 5 milyon roupi pour kouver defisit dan depans elektrisite ek karbiran. Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi pour en sonm 9.3 milyon roupi pour akizisyon e-ID platform e e-management system pour e-passport. Departman Lapolis, en sonm 10.5 milyon roupi pour resours adisyonnel pour sekirite pei. En sonm 73.1 milyon pe ganny rekomande pour Departman Lagrikiltir pour kouver depans bann sibvansyon pour bann fermye. Mr Speaker, nou rekonnet ki striktir sa skim ki mannyer i ete ozordi pa soutenab pour bidze. Alors, Departman Lagrikiltir pe travay ek bann partner pour met en nouvo striktir an plas. Komisyon Anti-Koripsyon pour en sonm 63 milyon roupi. Sa i ava ed sa komisyon avek bann resours adisyonnel ki i bezwen an sa ki konsern bann ka lenvestigasyon. 4.2 milyon roupi anba Lazans Transpor lo Later pour ed sa lazans annan plis resours pour mentenir bann lenfrastriktir parey crash barriers. Lazans Swen Lasante pe prevwar en bidze adisyonnel 109.6 milyon roupi. Mr Speaker, sa lazans pe bezwen 123.6 milyon konman resours adisyonnel anba byen e servis, e balans sa sonm anviron 14 milyon pe ganny via anba saler. En porsyon sa bidze siplemanter pour aste en nouvo MRI ki nou pe prozekte pour kout anviron 50 milyon roupi. Mr Speaker, bann lezot gran depans pour Lazans Swen Lasante i konm swivan: 25 milyon roupi pour tretman dyaliz, 8.5 milyon roupi anba servis sekirite, 12.7 milyon roupi pour fer bann reparasyon adisyonnel, 3.8 milyon pour aste bann lekipman prevansyon kont dife apre en rapor ki'n idantifye bann defayans, 8 milyon roupi pour elektrisite apre ogmantasyon dan tarif elektrisite, en prozeksyon 3.99 milyon pour eleksyon mer lavil. Parey mon'n mansyonnen lo komansman, nou pou bezwen resours adisyonnel pour bann mezir tanporer ki gouvernman in konmans enplimante. Nou ekspekte en total 48.7 milyon roupi ganny depanse pour sa lannen. Par kont, akoz bann savings dan bann lezot vot anba bann progranm gouvernman, nou pe demann selman 13.98 milyon roupi bidze adisyonnel. En sonm 123.75 milyon roupi pe ganny rekomande anba sibvansyonn bann lantrepriz piblik. Parey bann manm i okouran, gouvernman ti siny en lagreman an 2021 avek Etihad pour en lavaler 13 milyon dolar pour pey bann det Air Seychelles dan mwayen term. E baze lo bann negosyasyon avek administrater e krediter, gouvernman in pran en loan avek Trade Development Bank pour repey sa liability avek Etihad e sa i ava ede pour retir sekirite lo bann Twin Otters. Dan sa total, i annan 11.1 milyon roupi pour SPTC pour ed li kouver son bann depans loperasyon pour sa lannen, baze lo pri karbiran an 2022. Savedir gouvernman i ankor pe sibvansyonn SPTC. Deba lo sa bidze siplemanter pou fer letan i vin devan Lasanble byento. Bann manm ti plito rod leklersisman, tel ki, ki mannyer larzan ki'n bidzete pour anploy nouvo travayer pa'n ganny depanse. Nou pe war sa bann budget cut, sirtou kot i konsern delay in recruitments. Si eski Minis i kapab petet donn nou detay, kwa egzakteman ki bann departman ouswa minister in war li an difikilte pour kapab fer bann recruitment post baze lo bidze ki zot ti ganny allocate. E osi, eski dan sa bidze ki pe ganny koupe, eski i annan osi bann ki'n ganny fer redundant prezan ki zot in fer savings lo la? Mon krwar i annan de rezon prensipal ki ler mon analiz sa sitiasyon ki mon kapab dir akoz i annan en delay dan recruitment. Premyerman, mon krwar keksoz ki nou obzerve Minister Finans, se ki ler nou pe fer preparasyon bidze, ki link ek stratezi nasyonal, kot i annan en kantite defayans, i en prose ki nou ankor bezwen perfect li. Nou pa ankor ariv sa staz kot nou pe fer sa 100% byen. Ki mannyer nou fer propozisyon pour dir, be, la nou striktir, la nou stratezi, la nou striktir ki nou bezwen, e la recruitment ki nou bezwen fer. So, i annan sa premye eleman ki bezwen ganny improve. Lo dezyenm rezon, se en mankman kapasite li menm li dan pei. Ok? E si ou ti pe swiv news semenn pase, i annan sa legzersis lo manpower planning ki nou pe komanse. Bokou, bokou recruitment nou pa pe ganny dimoun even apply akoz sa skill sets ki nou bezwen pa egziste dan pei ozordi. Par egzanp, kot Minister Finans, nou sey recruit ekonomist, me napa ekonomist. Nou al kot NHRDC, nou dir, be, dir nou bann ekonomist ki pe retournen. Ler nou gete, napa ekonomist ki pe ganny train. So sa akoz i annan lenportans pour nou met en lot lanfaz lo manpower planning pour asire pour dir resours ki pei bezwen ozordi e demen pe ganny train la. Lo trwazyenm kestyon, si i annan bann redundancy, non, napa. Prozedlwa pour amann Fon pour Konservasyon e Adaptasyon Klima pou retourn dan Lasanble Mardi pour tonm dakor lo bann prosedir pour elekte nouvo manm bord direkter lorganizasyon SECAT. Sa i Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust. Minis responsab sanzman klima e lanvironnman, Flavien Joubert, ti'n fini prezant son bann lamannman kot i ti retras ki mannyer SECAT in vin an egzistans, sa anba en progranm reorganiz det Sesel e ki sa larzan i al dan konservasyon lanvironnman. Kot Sesel i deklar 30% son zone exclusive économique konman landrwa proteze, an retour ki son det pour en lavaler 21.6 milyon dolar Ameriken i ganny restriktire. E la ki Sesel in fini realiz son langazman anba sa laranzman pour ariv lo lobzektif Nasyon Zini pour konserv e servi losean dan en fason soutenab, aprezan in ariv lo faz lenplimantasyon pour zer sa 30% landrwa proteze dan losean. E SECAT pou zwe en rol enportan pour realiz sa bann lobzektif. Alor lalwa i bezwen amande pour amelyor loperasyon SECAT, sirtou kot i konsern finans. Sa lamannman, premyerman, i pou permet SECAT pour eksplor plis sours finansman, apard ki sa endowment fund, revolving fund e additional endowment fund. Sa i vedir ki SECAT i kapab eksplor e zer nenport bond, endowment, lenvestisman, finansman prive, garanti oubyen sekirite pour benefis konservasyon lanvironnman, adaptasyon e mitigasyon kont bann lefe sanzman klima, ouswa ki relye avek lekonomi ble. Mr Speaker, dan lepase, in toultan difisil pour nou ganny finansman vize ver konservasyon lanvironnman, e sa difikilte in ganny agrave par lefe pandemik COVID-19. An plis ki sa, lefe ki Sesel i aprezan vin en pei ki annan en stati avek reveni eleve, savedir en high income status, nou bann kantite kalite finansman in osi redwir. Pour sa rezon, i enportan pour asire ki lalwa pa kree plis baryer finansyel pour SeyCCAT kapab mobiliz finans sorti dan sekter prive ou okenn finans ki ganny fer konman donasyon atraver bann lapros linisyativ ouswa bann blended finance approach. Sa prozedlwa i annan bi pour klarifye e agrandi posibilite e porte bann Seselwa ki kalifye pour ganny led finansyer donnen par SeyCCAT. Sa i relye avek sa bann eligibility criteria for payment ki egziste anba seksyon 23 Lalwa prensipal. Avek lamannman, en grant ki sorti kot debt swap oubyen larzan ki sorti dan nenport ki fon ki ganny administre par SeyCCAT, i kapab ganny distribye konman en grant pour arive akonpli okenn lobzektif ki relye avek rol SeyCCAT. Sa i par egzanp lenplimantasyon sa Marine Spatial Plan e lezot plan parey. An plis, i osi permet ki grant sorti kot SeyCCAT i ganny servi pour kouver kou loperasyon oubyen kou administrativ bann minister, departman e lazans gouvernman pour asiste avek zesyon sa 30% nou lanmer ki ganny dezinyen konman zonn proteze e pour kontribye dan devlopman lekonomi ble. Tou sa pe ganny fer pour kapab fer plis resours vin pli aksesib pour sa bann ki bezwen dan pei. Sa prozedlwa i osi anmenn klarifikasyon lo laplikasyon Public Finance Management Act 2022. Vi ki serten bann larzan ki SeyCCAT i administre pa sorti dan fon piblik, nou pe propoze ki zot ganny adrese diferaman avek bann larzan ki sorti direk dan fon piblik. Pour adres sa, propozisyon se ki nou retir referans avek Public Finance Management Act e ranplas li avek sa term regilasyon. Lentansyon se pour kree de rezim diferan pour larzan ki sorti dan fon piblik e en lot pour bann larzan ki sorti dan fon prive. Sa prozedlwa pe osi propoz serten lamannman an relasyon avek bord direkter, ki serten poursantaz larzan i kouver depans administrativ sa fon e ki SeyCCAT pa bezwen prezant son bidze e plan travay devan Lasanble Nasyonal akoz i pa depan lo bidze gouvernman. MNA Beau Vallon John Hoareau i dir plizyer lorganizasyon, sirtou enternasyonal, i kontribye dan sa fon e SeyCCAT in donn bokou don, me pti lorganizasyon i ganny difikilte pour ganny finansman avek sa fon. Me i annan bokou konplent lo size akse avek sa bann grant, sirtou par bann pti pti lorganizasyon, bann pti pti NGOs ki napa gran konesans lo ki fason pour akse sa fund, akoz i annan serten birokrasi e serten konplikasyon an vi ki zot bann operating manuals i ase konplike. Parey mon'n dir, i anliny avek rekomandasyon sirtou sa bann bayer de fon ki donn sa bann larzan. Me selman mon krwar pour dir isi lo nivo lokal nou devret kapab senplifye serten keksoz pour donn plis akse sa bann pti NGO pour zot kapab akse sa bann fon e ki sa larzan i kapab trickle down pour ariv dan kominote en pe plis. Manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, ki'n deza chairman sa lorganizasyon, i aksepte ki i annan en nesesite pour SeyCCAT evolye akoz bann loportinite ki pe vin devan li. Loportinite finansman, par egzanp, from bann diferan lenstitisyon enternasyonal, bann gro gro lenstitisyon, lorganizasyon ki deal avek, par egzanp, ocean protection, marine protection, research e tou sa, zot bann lorganizasyon ki pe donn larzan, ki pe envestir dan bann diferan nivo proteksyon around the world, e Sesel, sa komitman ki ti fer pour protez 30% nou teritwar maritim, i enn ki'n byen ganny resevwar, ki'n byen ganny vwar par bann lorganizasyon enternasyonal, i enn parmi bann premye, si mon pa tronpe, e bokou pei ozordi pe get atraver Sesel, e zot pe aspire pour zot fer sa ki Sesel in fer. Parmi plizyer konsern ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti annan, i lafason pour ganny nouvo manm lo bord direkter. Zot swazir set direkter ki ganny aprouve par sa de ex officio directors. E trwa direkter pou ganny nominen par gouvernman. Be, konmsi, lekel sa antite gouvernman ki pou nominate sa trwa direkter? Be minis pa i li menm gouvernman? Minis i deza li menm gouvernman, i deza pe nominate gouvernman, apre nou dir trwa pou ganny nominate par gouvernman. So lekel sa gouvernman prezan ki pou nominate sa lot trwa? Se enportan konmsi pour nou fer kler, akoz Mon krwar dan konpozisyon bann board dorenavan, sirtou bann board ki annan pou fer avek en fon, e sirtou en fon ki prezan Lasanble Nasyonal pou napa en direct input or outlook lo la, i pou enportan ki nou etabli en sistenm kot sa bann direkter i annan en oversight mechanism ki ganny met an plas pou asire ki sa fon i ganny servi. MNA Mont Buxton Gervais Henrie i vwar ki sa bann lamannman pe al dan en sel direksyon pou donn lotonomi sa board e retir lenterferans oubyen direksyon egzekitiv direkteman lo sa board. E sa i akoz an grann parti se bann dimoun an deor Sesel ki pe kontribye dan finansman bann proze SeyCCAT, e enn bann kondisyon ki zot mete pou dir gouvernman fodre reste lwen. Menm si SeyCCAT i en antite pou Sesel, me selman i pa dwatet ganny kontrole. E alor se sa, ler nou pou regard bokou sa bann lamannman, par egzanp, premye kot zot komanse dan definisyon NGO. Zot fer li kler pou dir en lorganizasyon ki pa anba kontrol okenn gouvernman. E apre zot ale pou met kat manm nominen par NGO, e alor ki fer ki bann sekter ki non gouvernmantal ki pou kontrol sa board. E nou vwar pou dir sa board dan son bann lamannman, i fer bokou, bokou propozisyon pou li annan plis kontrol lo zestyon day-to-day running of the board. Letan i ti ferm deba, parmi bann pwen ki Minis Joubert ti adrese, i sa kestyon fason pou apwent bann manm board direkter. Sa pwen, mon'n fer en diskisyon vitman avek Attorney Zeneral. E i annan en morso ki mon krwar nou pou bezwen koriz ankor en pti gin ladan. E fer sir ki kler, akoz petet i napa ase klarite lo lafason ki sa travay pou ganny fer. Me selman, enn bann keksoz ki kler, se ki Minis son prezans lo SeyCCAT i otomatik, basically, ou annan de dimoun ki otomatik lo SeyCCAT, se enn se the minister, e lot se sa zofisye the Nature Conservancy. E apre tou bann dimoun i ganny apwente, apre sa, ki ou ganny sa set lezot dimoun ganny apwente ansanm avek zot. Alor, lentansyon sa amannman, se pou fer sa vin en pe pli fasil pou fer, e non pa annan en sitiasyon kot dimoun i en pe konfize lo lekel ki sipoze apwent lekel. Me si i annan okenn klarifikasyon, nou a met sa dan lanmen Attorney Zeneral, i ava reklarifye, e dan versyon final sa Bill i ava vini, nou a kapab vwar si i satisfer, ouswa si dan letan ou pe lir li, ou pou war li byen kler. Parey mon'n dir pli boner, sa prozedlwa pou retourn dan Lasanble semenn prosenn pou adres sa size lapwentman nouvo manm board direkter. Nou'n ariv a lafen sa revi. Mersi pou swiv e pas en bon lasemenn travay.